Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Марий Википедийым ыштымаш кушныза. Ушештарем, марий йылме дене эрыкан энциклопедийым ышташ тӱҥалмылан 5 ий лиеш. Тачысе кечылан чолга марий-влакын тыршымыштлан кӧра шочмо йылме дене 300 утла статьям савыктыме. Тачысе кечылан тӱҥ задача статья-влакым качество могырым саемдаш да у участник-влакым ушаш. Марий Википедийын администраторжо дене мемнан съёмочный группына вашлийын. Паша 2003 ийыште марий самырык тукымын икымше слётшо годым тӱҥалын. Тунам марий Википедийын посна интернет лаштыкше лектын. А эн тӱҥалтыш ошкылым марий да финн энтузиаст-влак ыштеныт улмаш. Вадим Протасов марий Википедийым ыштымашке слёт годымак ушнен. Тачысе кечын тудо сайтын администраторжо. Мый кунам шке эше толынам веле тиде проектышке, но тӱҥалтышке чак почти. Тушто моткоч шагал статья лийын. Мый шонем, могай гыч ончалаш? Мо уло? Йошкар-Олам. Йошкар-Ола нерген статьям кычал ончальым. Йошкар-Ола нерген уке. Марий Эл нерген уке. Шонем, возаш кӱлеш. Возенам Йошкар-Ола нерген, Марий Эл нерген. Вара эркын-эркын моло статья-влакым. Ну, поснак ме тӱҥалтыштем могай материал уло, тудым савыктенна. Кызыт 3500 утла статья уло Википедийыште. Википедий чылаже 253 тӱрлӧ йылме дене уло. Статья-влак чот дене марий Википедий 143-мше верым айла. Тиде уда огыл. Кызыт тушто марий кундем, тудын лӱмлӧ еҥже, историйже, юмын йӱла да моло теме почеш материалым муаш лиеш. Тачысе кечын статья-влакым возен шогышо 50 еҥ гына уло. Марий Википедийым пойдарыме пашам Вадим Протасов тора Таджикистаныште виктарен шога. Тудо тушто контракт почеш службым эрта. Марла возкалыше-влак огыт сите. Технический специалист-влакым ме муына. Мыланна робот-влак полшат. Ме нуным американ йолташ-влак деч ойлена, тушто Австралий гыч, Голландий гыч йолташ-влак полшат, руш йолташ-влак шке компьютерный робот-шамычыштым пашашке колтат. А лач марий текстым возышо-влак огыт сите. Тений ынде 5-мше самырык тукым погынымаш лиеш. Лач тӱвыра министерствын ӱжмыж почеш мый Российышке тольым да ынде тушто 5 кече наре лекцийым лудаш тӱҥалам. Туныктем, кузе марий Википедийым пойдараш, мом ышташ кӱлеш, кузе ышташ кӱлеш. Википедийым пойдарымаште Марий университетысе финн-угроведений институтын студентше-влакат полшеныт. Вет тушто филологий направлений почеш тунемше-влаклан марий йылме электрон кумдыкышто дисциплина уло. Студент-влакым марий йылмым интернетыш шыҥдараш туныктат. Но кызытеш тиде вашкыл йомын. Сандене марий йылмым палыше студент-влак дене пашан кӱлешлыкше шижалтеш. Вет Википедий тиде эрыкан энциклопедий. Тушко кӧн кумылжо уло, чылан статьям серен кертыт. Тыге йылме нормым эскерыме шотыштат ятыр экшык вашлиялтеш. Эрыкан энциклопедийышке статьям возымо годым эн ондак, очыни, мутер-влак дене пайдаланыман. Кызыт мемнан тидын шотышто нелылык уке, молан манаш гын интернетыште электрон мутерым, марий электрон мутерым муаш лиеш. Тиде лу томан мутерат, орфографий мутерат, марла-рушла мутерат, сандене утларак мутер дене пайдаланыман. Руш текстым марлаҥдыме годым эн ондак марий йылмын законжым шотыш налман. Кызыт мемнан тыгай кугу йоҥылыш кая мо шотышто, предложений радам шотышто. Кунам руш гычын ме марлашке кусарена, марий йылмын законжым шотыш огына нал гын, мемнан рушла гычын савырен кайыме гай гына лиеш. Марий предложенийыште содыки мут радамже шке шотан, руш йылме дечын ойыртемалтеш. Википедийын поянлыкше статья-влакын чотышт дене огыл, а качествыж дене аклалтеш. Кызыт тудым тӱҥ шотышто тыглай энтузиаст-влак ыштен шогат. Сандене тиде пашаште йылмызе-влакат ӧрдыжеш кодшаш огытыл. Вет тусо статьялаште вашлиялтше ситыдымашым нунак тӧрлен да ешарен кертыт. Статистика почеш кызыт тӱнямбалне 3000 йылме уло. 140 ий гыч тышечын 200 гына кодеш. А марий йылмым интернетыш шыҥдарыме паша тӱҥалын гын, тиде 200-ш мемнан шочмо йылмат пураш тӱҥалеш манын кугу ӱшан уло. Пульс. Слушайте Пульс Радио, получайте подарки. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.